Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin biyágunore cúkuriya. Aziya buidbar, 2 tarík, 6 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA r torfóttu goto haliyeyó Mog bagi ókkol jahannamot fathái diyé dé yián bídiyor sáñte elan goijjé dé yiánor hóbor. Turkit mazé uine uiththé dé íbat decóitta ókkol ferecani gorédde yiánor hóbor. Caina loi BNP, Bangladesh National Party loiyóre Rohingyar mamalaré hól gorí zaibo hoódde yiánor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu goto haliya zibá bídiyo baáir gorí diyé íbat mazé zalem Mog bagi e terrorist ókkol 31 zonor uore foijjonto mara háiye dé yiánor fúañtiyéne aró endilla becá-becí luksan óiye dé yiánor fúañtiyéne endilla aró ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr bídiyor riport mutabek endilla ARSA r torfóttu 27 taríkot lóti hámala cúru goríyoré endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolottún becá-becí hátiyar edde ar luksan óiye dé yiánor zoriya endilla ARSA r membar ókkolor torfóttun endilla becá-becí kúci zahér gorédde yiánor fúañtiyéne aró endilla ARSA r torfóttu zibá laráir bídiyo baáir goijjé íba 27 taríkot mazé hámala goijjé dé bídiyo ARSA r torfóttu baáir goijjé dé yiánor fúañtiyéne aró endilla ARSA loi zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre aijjó foijjonto becá-becí larái ókkol soledde yiáno zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol jahannamot mazé fathái diyé dé yiánor bídiyo onlainot mazé tuillé dé yiánor zoriya endilla Rohingya ókkolor torfóttu becá-becí kúci zahér gorédde yiáno Bangladecór kemor bútottu ekzon Rohingyar murubbiye Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé dé yiánor fúañtiyéne aró endilla ARSA r torfóttu elan goijjé dé pablik ókkoloré Rohingya ókkol Arkan State hoóde yián Rohingyar lou bácai luwa foribó buliyó hoiyé. Yián óiye dé ARSA r riport. Turkir sairgán cóorot mazé becá-becí uin zolonor zoriya 1000-ottu aró bicí manúic ókkolottu górbari sára ói zagói foijjé dé yiánor fúañtiyéne aró endilla uin nifóya edde faní loiyóre helikoptar ókkol edde aró endilla becá-becí manúic ókkol zaiyóre uin nifáibolla bóli kucíc goríleyó uin nifái nofarér hoódde yiáno zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé mousumor hálot bodoli zonor zoriya becá-becí uinor tez barí aiyédde yiánor fúañtiyéne endilla aró Fransot, Kanadat aró endilla Turkit mazeyó uinor tez ókkol dinottú dine barí aiyédde íbat mazé sármottú becá-becí luksani hálotot mazé uin loiyóre mukabala gorí za foribó hoódde yiánor fúañtiyéne aró endilla Turkit mazé yar ageyó ekbar uin uiththé dé íbat mazé becá-becí luksan óiye dé yiánor fúañtiyéne endilla ehónor thaimot mazé sármottú duniyait mazé gorom barí zaibou dé yiánolla bóli uin rakónot mazé becá-becí luksan óigiyoi dé yiánor fúañtiyéne aró endilla Turkit mazé becá-becí zobin ókkol zoli furi sáñi óigiyoi dé yiánot mazé Turkir president Erdoganor hókumotor torfóttu edde uinor murar hálotor ministar Muhammad Ibrahimor torfóttuno ferecani zahér gorédde yíano zana giyé. Yían óiyede Turkir ferecanir riport. Bangladecór BNPr sekretari jenerel Mastor Fokrul Islam loi endilla aró BNPr zimmadar Daktor Husain edde aró endilla BNPr zimmadar ókkol loi miliyóre Cainat mazé sófor goijjé dé íbat mazé Cainar hókumotor CPC, Community Party of China r dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loi miting goijjé dé íbat mazé sármottú Bangladecót mazé sóiyi torof dhimokresi loi hókumot boni aibóu dé íbar loiyóre mili Cainar hókumot loi taalukot rakí decór ham horos gorí zaibou dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Bormar Arkan estetor bútottu zalem militeri kaunsilor dhái loi Mog bagi e terrorist ókkol loi zulum ottasar gorónor zoriya Bangladec Koks Bazarot sófor gorí 10 lákor uore foijjonto kemp bañdí toitta hísafe ferecanir hálotot mazé táka foredde endilla Rohingya refuji ókkolor mamalaré hól gorí zaibolla buli Cainar hókumot loiyóre BNP, Bangladesh National Partyr zimmadar ókkol loi miting goijjé dé yíanor fúañtiyéne aró endilla Bangladecót sármottú hókumot boni aibóu dé ítarar loi becá-becí taalukot rakí ham gorí zaibar asé hoódde yíano zana giyé. Aró endilla BNPr torfóttu muúmikká decór bútore cántir torof bót gorí zaibolla buli Bangladecót mazé hókumotor toitta hísafe asé dé zibá Daktor Muhammad Yunusor hañsé BNPr torfóttu riport goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiyede BNPr zimmadar Mastor Fokrul Islamor riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.